le malulunga elelei, le aso sa ilalo nei, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. Ei ole maunga sa tuai, o mo se mana I loai, le no upa ia ma lelelei, le aso sa I lalo nei, le no upa ia ma lelelei, le aso sa I lalo nei, le no upa ia ma lelelei, le aso sa I lalo nei, pei ole manai e whangai, o e ua o malanga nei, mea a angelu mailunga, ua mawai I le vau fita, mea angelu mailunga, ua mawai I le vau fita, mea a angelu mailunga, ua mawai I le vau fita. Vi ia ma mawalunga le vi inga oilo mātou atua ili nei vaenga o le tae ao. Aluia mātou whaasosolo atu le le ie a wapolo kalame le ie whaatatitia o lo malo I le ne yaso. Mātou whape atu ma le nganga wha mawalalo. Ia mawalunga lo vi inga. Ia vi ia oe mai le tasi tulu inga e pau mai le tasi tulu inga. I le oso a le la malo na ngoto ifu, mai le atu pulanga I le atu pulanga. Tuma watu ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha ane tanga nei o I le wha vavau lapa. Mātou wha aftai le nei tai ao, mau e lo alofu ma lau wanga le leile o lo fau le malo si fau lau wha malo o longa fau. Ia mātou whaafta ia oelo mātou tuma no mea sili wa e sauni ia mō lau whanau. Whaaftai ona ole ola ma le malosi, whaaftai fo isa mātou I o mātou moenga leu mātou ala whaimai au whaamanuianga. Ia mātou whaaftai lau upu, whaaftai le nganga pa ia, whaaftai lau whaonatanga, whaaftai le mano le toto le tuma I mā moe o Iesu Keriso. Mātou talo, mātou saunu ta pena e whanongolongo le lie lau upunu nei tae au anga le lei atu upenga ta whailangi. Oi fo inisi o mātou ngā lue whatasi nei tae au ia whamanu I atu I lea a whale walesi ma lea whale walesi. Whamanu ia fo isi o mātou ofisa tutonu le globo mo le awina ina o lau sa vali. Ia le anga le lei o lau fio ia I le pa ia lau fio lo mātou atua I mea uma sau le ea. Sau le vani moni mo I le mana o lo toto ni nganga whasala vei. E matu a whituku ina masai le mana le suafa o Iesu Keriso. Whamanatu mai le nganga pa ia whao ngā tangata o le mea. Lau mea whai ngā lue. Whai le mea te whina ngalo ia nganga pa ia. Ora o Iesu. Amene ma amene. Amene. Ia, whatalo whanei tae au fōmo nei tae au mātango fie. Suafa mātango fie, lolo sua malie. Olo tātou wali o Iesu Keriso. Le li o le toi tū. Le li o le manu malo. O te manu malo ai. E te manu malo. Tātou te manu malo. Tai mei sa valinga le nā vai yaso. Neu tātou iai fo i le amatanga le nei vai yaso. Io le areto ma le winga le tatou polo kalame le tae au ma le tae au le sa. Ia tatou te tapena pena tu ai mo sauninga
Haleluia le malo le atua. Haleluia ia le amatanga ne o le tātou polo kalame o le areto mo le waina. I o le whiau moli moli. O le areto o le upu o le atua. Ia o le waina o le anganga pa ia o le atua. Na te whaatumuria i tātou. Na te whawhanga ina mai i tātou ina i o tātou malolosia i whaale anganga. Tātou maua i tātou whetufa i tātou whewhasoa. Ina ia i pia le manuia i le ainga o le atua. Ia la le li le tae au. Ia amanuia atu fo i le ainga o le whatoa tua. Le tino keriso. Pio na ia iso staimi fo i e te maua mai e nei polo kalami. Ia whamanuia le atua i a te ohe. Ia i fo i le manuia o le tāpenanga mo le aso sapati. Whamanuia atu le atua i fuafunga umole nei tae au vi ia leli. Praise God. Ia wha talo whatu fo i ma o folo whatu ma sāwhia whinga. Whamanuia atu le usuia o le fontele. Ale la mosa le kalesia la mosa i malua. Anga le tei fono, anga le fo i le au. So i ina, i anga le fo i sunga i whawhianginga i lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga. Hallelujah, le lo, le lalolangi o anga i mai. Ia le manuia o le atua i le usunga fono. Ale e kalesia, usu fono sidi le anganga pa ia ni anganga whasala vei. Ia matua sai i le mana le suafu o Yesu Keriso. Sau fo i le ai o malua. Ma le ulu moenga, ma le lomitusi. Hallelujah. I le mana o le toto, le manu malo Keriso. Ia vi ia le anga le leifo i le au tautua. Hallelujah. Le ngata fo i le au faletua ma i le ato. Hallelujah. O fuafuaina le tele o polo kalame a wala e o whaifi au whamuria atu le atua. Mole usu a fono ia le li. Ia o le whi au le tau mole le nei tae au. I le luka i lom tau pwes fultasi. Hallelujah. Al whaipuru su whalo su lima los fulonu. Luas fo falo so lima lo surono e whapea ue. Pe alu le anga i whafo o le tangata. O whiaroloa ia i mea matutu. O sa ili se mapusanga ai le maua. O na whaiane lea o te toi fo i ilo ufale na o sawai. O iai ona iloa ai lea, o uma ona tafi ma teu. Praise God. Ona alu ai lea o ia. Wana au maia isi a nganga e toa fitu. E siri lo lato leanga i lona. Ona lato ufale ai lea. Wana nofo ai. Ona siri ai lea. O le leanga o le unga. O lea tangata i lona amatanga. I ia leli. Fe au le tau. O le fe au le tau mori ei. Tau. Whaatumu le fale o le atua. Whaatumu le fale o le atua i lana whaunga. Whaatumu le fale o le atua i lana upu. Whaatumu le fale o le atua i lana upu. Whaatumu le fale o le atua i lana whaunga. Ta pena Samuelu alue. Tu sora fionga le atu on fai atu ia Samuel. Alu le aingo Yese. O maua le aingo Yese. Se tangata. Hallelujah. Lo ki loi o le whanga o Yese. Man aingo Yese la i il tangata. Na te whaia le mea uti. Na te whaia le mea tosa mana o loto. A o le malo wa ave ese i lo kamanga o saulu.
ke le kaukala kiki, ke le whalongo, ke le usta. Whatumu lau whangu le suau. Whatumu le au leo nei tai au. Whatumu lau whangu. Ai whamai ia tamalo o Samuel Soli. Kau sau fo pala ai. Kau sau fo le fefe. Ea whalongo ia saulo fasiokia. Ua fefe whaife au. Ua fefe whaife au. Ia le atu. Ua atu. Ha, seli. At whatumu lau whangu. Hallelujah. Praise God. Whatumu lau whangu. Nai alula e leo te whailo atu ia te ol tangata. Au ke whai mei ke fefe. Ke whapea le atamare whi au le tau mori mali nei tai au. Ia le ali. Praise God. Mai ua anu I whafole anga leanga. Na anu le tata ale mea mātutu pe alu anga nau mati ale me lengi. Alu sue. Kuli whafoa. Tuli ai, na tuli le manosi o le upo le atua. Na tuli le suafa o Iesu Keriso. Ele tusili e se manosi o stangata. Le tuli nga I whafole anga leanga. Ele itulia I se manosi o stangata. Na tuli I whafo I le upo le atua. Mare fe aule o amai le tope o nei tai aule wala hunga le upo le atua. Ke musa tani le se me so mai ya. Whaivi inga I le atua. Pe no so le pese le mano longa I le lei. Le aso sai la lo nei. So oni e fia. Whaivi inga tangata mai le atua. Ele lo pofe ko I va satani ya. Yo e ala la satani no e se au be ga fa yo no le o le fe au le au mai ia le atua. Praise God. Ona o ala la toi kofu mai sakangi ko. Ona e foringa ele o tumu le fale. Ele o tumu le fale. O le mana onga ia fa tumu. Au le ngao. Don't empty the house. Try to fill the house of God with the anointing of the Holy Spirit and also the Word of God. Let the anointing of the Holy Ghost, hallelujah, feel us. Yeah, hua. Lo po fel me lo halu ese fa mo walu ese le nganga le anga. I wa ta ai. O to e fo I mai. Ai sorry le se me o ke ai. Sorry. Se wa ia o ngamu I va pero le nganga la to e fo I o le fale lo fale. La to e fo I lo fale. E saufa man fe po lo suli mo wa umana tafi. Wa umana te u le fale. Wa manga ia au le maka le au le maka le fai au le maka o tato ka o le ofu la ku ia o le ofu I pe lau e ioi ai e le se be fa le ko le pe lau e ioi fai no le unu io il mana ia ia le praise God sau na tafi ma le teu tu fai tu fai pule lo sulima wo ia ona I loa I le wo uma ona tafi ma tu lo fa mama kusala kafi o fa mama que wo uma fai tu te unga ma me uma hallelujah aya ale lo kola elo le o beta wa na to tonu le fa ele ngao a toa empty o Britania empty ngao e mo mia e fa tumu le fale o le atua
a o ye chiute ma favor le nei sapati. So we need to fear the house of God with the anointing of the Holy Spirit. Hallelujah. Ia iai le whaunga le atua, ma ia iai le anga le lei o le atua. Saunga lau kama. Ma ile valva ai ringo mea le anga a asawa. Kapenga. Ale mea kongu ala hengo foi. E alue. Ngare kapenga a whaau le lei a. A ole, a ole tangata. Ito tonu. Matua le ai a se meo tapen, le ai ma se meo o iei se upu le atua. Le ai se tapen nanga. Hallelujah. Elo iei ni mea tau. La kunke apolo pai. Na wole mai au kamai a mau ke panga le mea le. Tua fitu a nganga le anga. Mua mai mantamaro. Sau satani. Oh hallelujah. Mua mai a nganga le anga wale. Aua mai sianga nga e fituro uma ko valu I oso failo aisea ele aisea mea oito sa moalo watu la wo le uso kerusiano I le upore atua I nei tae ole mana onga lea e ao ona faatumu le fale o le atua aua ne ingao so se teimi na tapena ai maf hallelujah ata tu listangata o le au le lei o folinga. Hallelujah. Ala ile mea lai fale tonu ai. Mea tonu ana lan. Wa maua mai o lai lo le lei mai el te apolo o folinga ata. Ma lo folinga fia o le folinga fa o folinga fa folinga. Ala ile mea matu ia na e te mafau fau e sunu ia. Fa pena foto tele pole alto tele ole au talie. Hallelujah. Ye se me o mafatia I listangata e tui ia le tangata ia praise God. E tau mwhai al tangata le e tutu ia oe ia pe tau mwhai ai whaale angano na uso. Tau mwhai ai whaale tonu ia whai se mea ole anganga whaale tonu ili ole anganga na. Ole mana onga ia whaatumu lo fale o amea uma le wa e tapena te runga ruenga, wa e tapena te le lotu, wa e tapena I mea uma. Hallelujah. E saule a nganga whaasalame. Lena na e kulia I whafu. Hallelujah. Mo le ise mea. Tupul whaalawe lau wharsai o ma lau tusi upu. Ole o langa fo ile sa ola mai ai le whenga inga tuai. Ile nuku o le atu. Peila wana au mai e mose le o whaau o mai o ia I o sua. Hallelujah. Man, le taimi o wha masino. Na matu apolo a ile atua ia mose. Iau tau whaamama le lau ele. Fasi ma ave ese a nganga whaasala ave ina ia. Aua nei tu ua ai se mea I to tonu. Aua nei ai se tangata, se tamā, se tina, se ata lii, se uso, se tua, fufine, manu o mea uma, fufulu ave ese. Ole a nganga o a nganga le anga whaasala ave ese. So se taimi a tau te le whaalongo a ima tau le usta ile me le ufeatu. Ai to toe ni tangata, o tangata na e whaima sasa I a te uto. E whaima mea matui. E whaima mea whaapa ia mata. Hallelujah. Tangata na I a te uto. Ele se ele fionga le atu. Ole mana onga ia whaatumu o tātou tangata tuu ia ile upua lea tua la ua fola mai e lea. Tuu I to tonu o tātou loto e whai. Hallelujah mā tātou savalinga ma mea tātou te tepa taula iai. Mō tātou tilo. Mō tātou whaalongolongo e poto a ilo ma faufau. E ma faufau tonu ai.
e taula i lau sila mala ua ai. E tosa o a fionga ua feta lai mai e ile atua i a te tatou. Tatou te whatino ina ile meta ole obedient i olu stai a. Tatou te whatino ina ile meta ole usitai ile wholofolanga ma le feta lai ngā le atua. Aia. Pa ngā lea. I ele ali. Tau su e se mua re nuku e taita ili whai ngā malanga nuku ina uoti o sua. Nongo leo nuku na tala mua tu sia whamasino si oi e mua ia mātou. Tu maile atua mua iuta. Tula i meli tangata ingo ia oti neru. Ua manuia fuafuanga i tangata o tineru. O le au auna le atua pole ua i whaamasino le whaamasino nu. Pafu uvala au. La no uvala au ele atu. Ua i aimea ua tutupu. Ua pala a aima whewhilamu pala hi leo kumu. E leo ngā lue mai tangata lilo i totonu e taita ilwhai ngā malanga. O whail whaafia poto o tangata. Whail whaafia ta mai o tangata. Waifo i tupua. Whai ale mea loto. Mea maua lunga. Ioi. O mea e osi e tau langa anu. Ese upe u whai malato. O mea e fia ea. Walato le loa le atua. Walato feusua i o lato ngafa. Hallelujah. Mau avea ma awala e ngao i ia i watoso ina i lato ue tangata ese. Taiminta i taima ia ile nuku e mose. O tangata ese ia na whaale e tonu. Tangata ese na whaale e tonu o ilsa wali nganu. Langa no mai ma tangata ai kupito. Praise God. For maile e so tolom ta upo e fumane lualun whapeto sumane panu. Watu ina nau tangata ese, watungu i tangata ese le mea se o tau whaifes. Ua e so toilong ta upu e se fulua. Ar whaipura le pe tolu walu. Tolu walu. Una lato, ona o malanga lea o len whanau a Israelu naira mese i sukota. Pe atole ono ngā lau o afe o tangata maro losi e savavani. E lei whaitaulia tama. Ua oa e fo i whaatasi ma ila tau tangata ese toa tele. Tangata ese toa tele. Oa e fo i ma ila tau tangata ese toa tele. Oi tangata ai kupito. O lea taua nganga leanga whaasalawei. Those are demonic spirit that come across us. Those are troublemakers in our ways. Hallelujah. O tangata whatupu whaalawe i le whainga malanga. Ia ili numera i lon ta upu e fumare tasi alun upu e wha. Ua tuina nau lama le vao o tangata ese sa ia te ilato. Ua tu e tangi fu il whanau ngā Israelu mo whaia. Ua tuina nau lama le vao tangata ese sa ia te ilato. Tangata ese ia, tangata i kupito. Manisi tangata na o mai le malanga wa to tele tangata sa au mau i tono ai kupito. Leo mai whai ngā malanga lea. O mai vai na le manai wana pe ana le laisa pe o fiu ai laisa fiu ai misino kia. Le la pe o ita ile manai. Pe o fai o po fiu ko wa va mai fo. Mo kai mai fa fanga le. Yang ka ko ngofo ai kupiko. Falor fas povia ka fas ku fa anga ka kala ko ya me le wo. E o ki nga foi mai mai foi o tō watua lea, ua tangata nei ua whaima masasa. Ngā mana ongo lea tua aua tau te, ele i mana o lea tua e awin tangata i el whainga mala. Nga ele i mana losi lenu,
e vaven ave e selu latou whamoemoe. So tango e toi amai oe il tusia whamasino. Hallelujah. Ua ole nu. Aele o mauro latou whamoemoe i le atua. Le fo toi va ala au. Ua oi fo il nu uma va ala au i le atua panga le atua ina anga lelei. Sa tai tai mai e le atua le nu o i le a. Hallelujah, fa pale pale ina tele o le atua. Fa pale pale. La tauta la tusia te utu na o te fa pale pale le nei no se ia fea. E o atu tusia te utu no me fainga malanga lea. Le o te fai tau tusia te utu no me fa mai tala. Mai o te fa pale pale le no le se ia fea. Mo se fa fo inu le. To e fa fo. A le la fa ta milo. Le la tangole atu e fa ta milo le no le toafa. Fata milonga le na ia na pai solo i le ala ia tangata Israel. Ai to toe mai na le tonua. Na ka le po ma Yosua. Ma ila tau o e na whana nau i le ala. O ila tau ia na whaahua le malanga. Ai to lua tangata na soli o la tau vai ai kupito. O mai male manu ma lo i to tonu ai kupito e o i le nuku o le forafulanga. E whapena ale mana unga le o tangata e le ngata ina tafi tafi teu ai whatumu fo. Lan men man malo, lan me man malo i la wa, lan me ufaya ina i istangata. Isea, hallelujah e tau mau i le atua. E whewa i ma le atua i tenu. Sa iai le atua i le tangata. E le i whatala le. Hallelujah ia fionga pa ia le atua i so staime palasi ma ia Yosua, palasi ma ia Kalepo, oka o tangata na o le toalua. A o loto e ese le manuia. Aisea, e tumu a tangata nei. A e tumu e te lefe mea i lau whainga malanga. So se mea e te alua, aisea, e whaamanatu mai, e te lua whewa i male atua. Te lua fusi i male atua. Te lua fusi ma le nganga pa ia i taimi uma. E ai loa tua ia te oilea. Leanga wa uma. Ona ia feta laima ia whapeane. Hallelujah. Hallelujah. O te ia te oi mea uma e te iai. O te tausi ia te oi. O te leo ina oi. O te toe whafo i mai oi le nunei. Se ia o whaia le mea na o tau toai. O upu ia le atua ia Iakopo. Iakopo e ona le whanau lea. O Iakopo e ona le whanaunga lea ta ua le whanaunga Israel. Iakopo le ia ile ingoa Israel. Iakopo lea na whaia le upu le atua. O te ia te oi. A whaina whaia ia Iakopo. Ua whai fo ia le nganga pa ia te tatu. O te ia te oi. E se le mana ia. Pe a tatou teu i o tatou roto le afionga le tu o a mea. Vesi mai le kai hawaia. Na e ala i le tai hau su le tama e ua o mawai. O le aso fou le nei. O lau mea lo falea. Ia o tausi. E ala na mawhai le tausi. O na ua e rola iate. O e le atu. O ani ngasu. O ani attack, o angi meo sofa ima ia te tato wilea teimi. Aya, o la tato te tu. Wo ol teimi, wo to e vala au fo inu uilea tu. La mo vala au uilea tu. Hallelujah. Mo mia le ola. Fa pena sos teimi. Eo o i fa masino uma. Se ia fa solo mai i le nu o Israel watu la i mai profeta. Hallelujah. O le mea lele ua tupu i lenu. Ua ifo i tupua. Aisea. Ua unoa le atua ma ilato. Me whapea mai el profeta. Hallelujah. O yo tau saei o tau loto. Aele o tau fo i mai le li. Israelu fo i mai le atua.
Yo to sai yo to loto aele o to ofo o le tuaso. E tu uai sa sai le loto lo winga tatala lo loto. Hallelujah. Au fata eta e alunga la usabalinga. Hallelujah. Au e te alu fete pa te pai. Hallelujah. Praise efa pena lo la ngorta kata bo teu matafi tafi. E alu ile lotu. Ai ese fo il mela e alu ai po ale fa ali ona off. Po ale fa ali ona folinga. Hallelujah. U tele il mau me man nei fa ali ai folinga. Hallelujah. Po ele me po ele fa malonga ele fangu. Mai felo fangu mai Amerika, mai felo fangu mai kukuila, mai fe mai Hawaii. Io e mai fia sel. Fa le Frankie le mo ko inga fa. O le whaalinga whangu manongi le whai. Alu e wa ai, whaatumu. O le mana onga i whaatumu o tātou na mata. Whaale tonu le nu o lapa i tupu o i profeta. Mo moli le whi aua le atua. Whataeta e alunga, le meta o le whataeta e alunga. Hallelujah. Bina ar saua marto oka le manai o le la unga sore. Ana na saua tongi le tangata lau mai le tongi mai te wate sau le ato ale mai le matangi mai ia te au ma pi o le vai oka. Ma kua e o ngā, ma kua le o ngā ato ale upo ale ato a po seisi fo i olo whanau. Sua pisa ma le ainga le ato a oisona na saua e le tatala alo ofulo toa. Ai o kourenga, ai o whaatumu. Whaatumu lau whangu le suau. O le mga o ngā awange i empty o e awane i ngā o ngāo i tātou a o tātou le ala. A o tātou i poloka lame uma tātou te anga i ai. O le mana o ngā le awane i ngā o ngāo stasi o i tātou. Aia, o le mana o ngā leo le whale tono la le walu atu le tawhea ngā Israelu e o ngā i Asuria. La le watu Israelu e o ia Asuria. E le te lea en tau sanga e wa e whamui la le watu iu teia la le watu. Iu teia la le wanga i atu i Papelonia. I ia le li Aisea. Nau tafi. Hallelujah. Aya, e whaia le mea loto i ele tangata. E o le wala au le au profeta e whasi o tia tangata. Praise God. Leu pole atu e whalawhala ina e whaiwhai upu o le whaiwhi au. Whaiwhai upu o le whaila unga. Whaiwhai upu o le awa. A lu se upu le awa o le upu a le whalawhala. Te whapese e se kauka laiki o awa o. Se o le awa o aongi. Le upo le atua tati a pele awa o lato i ai whai le upo le atua. Le anga po ai a le tangata e tautala e tawhia tangata. Hallelujah. A o le upo le atua mai Yesu. E le ai se mea e. Dei se iota. E ave sea o le afionga le tu. E ma vai le langi ma le langi a o la upu. So seisi ai preaching ala upu. So seisi ai fola ala upu. So seisi ai fasoa i la upu. So seisi lava na te a wina atu le upu. Hallelujah. Whamai Isaia e le fo i fua mai. E whaia le mea o te whina ngalo i le atu. I le fo i fua mai la upu e whai le mea o te whina ngalo i ai. Hallelujah. O le mana onga whātungu o e le upu. Awane i ngao i tā ua i le upu a lea tua i lea taimi marete. Ngo o mai aso vale. O le mana onga lea. Tātou tutu whātungu i tātou le upu a lea tua. O wane o tātou ngao i taimi ta i tasi o le aso. I soos taimi tātou te mo moe ma le upo le atua, tātou te whasoa ma le upo le atua, te anga le upo le atua, te whiarwai ma le upo le atua, aisea o loutali tāna. O loutali tāna. Leang, o lau mea tauna ngā. Aisea langa o le pelu o le anga, ngā vi ia le atua.
o le pelu o le nganga mo o e moa o mai tatou. Mi ia le ali. Praise God. O ia Yesu talo fai le ali i mare faola. Le awina mai o le savali. Ola na fe au le na abe. Hallelujah. Praise God. Walu i fafo le nganga le ngale va ai tanga tole nu. Twa ai le au forsai o male au tusi o ble fono a Santorini. Ma losi o le kaufa le anga. O lato o mea lato te whaia o mea fua le sila sila le ilanga o le atua le whaia. Mo turi i fafo i Yesu le nganga le anga. Ale o vala au i lato o pele se pulo o le anganga le anga o le makai o ke mongi mafu anga wong kuli ai me Yesu aba fe vai ile malo ile tu mau pe vai ai ainga ele oni ainga le leki tupu pele bisa tupu pele bisa ya te ila tupe a fe vai Fapin al malo Satan. Afai o pele se pulu o tulia ai te moni ni. O ilongo vinga e kuri e sakang. O le malo ka wai misa la le malo sa. Yo, na tu me tu pun malo Satan o le malo ka wai misa. Excuse me. Pe fisilia tu ya te utu. A faila o pele se pulo e tuli ia tau whanau ma o tau wanganga leanga. O le asta utala pe hau me. Ne malama aisia na ole ofu mai ole ofu sayo. I la tau tau pao, la tau ofu e fai tau pao i la. Ofu mai o la tau pelau. Ofu o ia e tau e misa. Ai vava ai leanga. O le la tau mea tele lea. I le teime o le tala inga Yesu. Ina ofu to afa alongo i sea o onga e matautia. O la tau ngana o maratala. Tole. Lulu le ulu. Le ai se ka ngaka e kau kala whapea so le pukako. Le ai masese o si kaulanga. A se fai kaulanga whaalongo kau kala whapea le meta o le pule. Atala nono le pule. The only authority is from God. E tala nono i le pule na o le atua i le pule. O le tangata ua tau tala i le pule. Nga kaukala manolo. Kaukala kuli le ke mungi. Kaukala. Oso le pipini. O va venga ia lea e whaia e Yesu. Aua. Wana o le whaupu. Wana o le whapoto ina i poro tito taratara sole. Ke whaiaku sole. O le whain o ngaru e ngaru kawaka. Po whea mai e. A leo whaalonga atu wa ngā solo mai tangata aia. Na le winga o le mea. Na o le teu wa. Mea ta o le teu ma fale. Na o le tafi a. Ia i loa mai ai. Aleluia. Na o le tafi a se i loa mai. Aleluia. Le tangata lea. E o atu ia le mulunga Yesu ia Peteru at awa, Master, my Lord, don't do that to me. Kua mari e eu tatu mo teu ma farfia tanga tau whalongo mai. I le tu ai ngā teu, ma le tu ai ngā tafi le iai. Teu ma fale. Fe tau i le upuna teu ma fale.
Una me ngai ka ora ka ngaka ngao i ele isi mea. Teu ana fōlinga le whaifi au teu ana fōlinga i lona pule teu ana fōlinga i ona mātua e ele mea lai whaka milo mai ai. Hallelujah. Walu i fafo le nganga le. E toi foi mai le nganga le ngasa uwa vai. Kare kiwa. Ole senta la ole be e ka ke ia alu la ba la kengi le la sau. Ioi. Alu la mai sia nganga le ngala to te patu ia le mea le. Fia tanga to fa ngolo le upu le tu le jaya. La na ole teu tafi a ele o fatu mo. A le fatu mo o tanga ta fai ina. O tanga ta o tangata ngase le se mea ia pe a faina o teu pe a faina o tafi ai le fatu mua i tato i le afionga pa ia le ato. We need to fill the house of God, not empty. E te tau ona awana i ngao le fale o le ato. Tauna iai mea ai le fale o le atua. Praise God. Hallelujah. Ina ia iai le anga le lei o le atua. Praise. Ala tu teine se e pa la tu vai Solomono. Sa vali atu va ai oka se fale kilo. Wow. A le tofunga i totonu. Na tofu alu fine i totonu. Wow. What a house. What a temple. What a sanctuary. Tofu i totonu. Ngai o inga ta ngata uma. E in ora mea uma i totonu. E lena o faf o le tiro ia. Ile au le lei o le auro o le ale i tu inga la le lei wa teu wina i le fale. A ola na unu fale i totonu. Na ia wa i te post totonu o le fale. Mea no nofo a ila o ai o le fale o le atunga. Mea i totonu o le fale o le ano fale. I tumu i wa ainga ese mbale malu ngā tete maofa. Le fafine, fai maila na to. Wow. Ke ilo la wanga pe ngele yo o mai kongu i vele ka ua kua wala i titi mea na ufa longo. I mea wa uva ai. Le ano fale o le fale. A faina alu le tala le matamatanga tangata alu to tonu o le fale o le atu. E matautia. Ma malu le siri ese. Fa tumulia e le anganga pa ia. Pe a olo tumu ai tangata. Fa tumulia i le mamalu o le atua. Sos tangata inga tete i tonu. Aisea. Oi ai le mamalu o le atua. Praise God. Pe au fale le o sitaulanga. Pe alu i tonu le ana e siri ona pa ia. I le tausanga i tasi fa ana alu le o staulanga le tausanga. E fa au tauta. Amen. E auna fa tumuina le tangata. E le fa pena na ofo le o staulanga le au arona. Hallelujah. O na alu le tutonu le ana e sili o na paia. Hallelujah. Ma fo angara na fo i mea utama le o Sakaria sa uangungu. Eisea. Ngau. Ele se tumu. Ele fa tumuina. Empty. Fai la ngelu la fa ngaulo kolu au le kakalo. O talo sfafine. Talo ia talo e ka fai maka u le tu fia fai kama. Ala u fa male ngelu Sakaria. To el se petala waba. Pano. Ai fefe. Ko va eska ka ngala wala uf ka umale angel wa ke il va ile angel. Lu saule angel lu siaki mai esa un ka ngao. O te alu ngao le fale o le atua.
le pe ngau I farsao o le fale o le atua o le fale a fio tu mawai le atua haleluia le fale le faia lima o tangata le fale na faia le atua o le mana onga faatumu I tato aua ne ngau ina ia tau masua sua la wipu e pei o la tamita e te lau mai mea o le la ai ma ui luma o e ita mai e vai o kaka I lumo sakangi mga wa fa ulu le su e wa tau masua sua wa oso la wipu wa tubu le ipu ala o ile ase me o le afefe ya da le ori I kai mi le lau mai mea lau mai le kaisa o le ipu e tumu o le ipu e le ngao o le upo e tu maui luma o le atua e mafuta ma le atua fe whawawa I ma le atua I te miuma hallelujah wo mai le au farsa I o ma le au tusi upo o I la tau ia e ngāru lue le fale o le atua ma ngāru lue I mea pa I o le wa ai Yesu I o na uso e o ia la tau tala na whai a Yesu wa mai o pele se polo sila Yesu I le ngao le lai mafua I le alu I fafo le nganga le anga e toi foi mai a whai e toi foi mai e saua o na teu mo tafi e aka e I ala walu lo la ia kamala le o vapea po na se o ko sia ki ala o so vai ia ngare keua e sautanga to fo mo wasili aku le ami le ngo ova kwa ukala le anga ova ku lo fa folinga ova lo ke lu ma fale sa wasili kwa ilo le anga ngai lo le anga mo wa kiringa le anga o la koloko ai sia ilo la toba ai le matautia o le li o le ola Yesu Keriso na ia au mai al nei tala na ia au mai al nei fe au mo oe mo e mo mia e fatumu oe fatumu au ane I ngau do not empty the house of God iai le oa ma le tamao a inga hallelujah I le fale o le atua so se mea kako ke iai polo kala me umba lo ta pena hallelujah io tato wo ia fai oe ma famarianga a fai e te alu tumu a fai e te alu ngao ele o samanga a fai te alu umma na fatumu oe o le tangata o manu you are blessed man hallelujah o le tangata oli so le ma fia va ia oe sa ke kaere ngaka I fakalo pa ko e fusi o ngaka aisha hako o la FPA o ai o fia fai tupe te kai nei o le mana onga tangata fia pasi mai se mea o I tonu lo fatu ia te ia hallelujah langa vi tele tangata o atu fape na la to fainga I fai pe afe o I makanga fe lo e ala ka go fusi aso fusi aisha hallelujah o le manga o se kupe o la fusi la ngiusi la fusi la o skari a me se mo fonkanga ke ia wa o boga e kinga ngale ngar ka fakalo fala mga ka le fe ke mga wa o ia fusi aisha e ka o ka le mga aisha ke aru ngao me ka o ngao I e lo le le mai ya o tangata ia le atua praise God ai ngole tu le fa na o le atua hallelujah ia el manuia o le atua e te au ia le pai Yesu Keriso le li o le ona mo mona fatati al fatati hallelujah foi mai Yesu hallelujah a foi te fatu atua mai falongo I la upu e tafe mai vai e tele I to tonu ia te oe hallelujah vai ia tumu ai oe e tafe atu vai o vai kafe me I kukongu ia kau e tafe atu le alofa tafe atu le onosai tafe atu le faiuso
e tafe atu le fai aina lei, e tafe atu le ola tautua, tafe atu le ola au auna, tafe atu le file mu, tafe atu le salotonga, e tafe atu whamanu yanga, li ia le ali. Praise God. Eisa, e tumu, e tafe pea, tafe pea, tafe pea. But e whau popo mai pea, leanga o oe o le atali, i male a fine o le atua. Hallelujah. O oe o le atali i ma le afine o le atua. Te wa ai i mea whale nganga. Te le tangata ta oa oa. Te le tangata ta o whaifi au. Te le tangata ta ua o ti akono. Hai ese le o ngā maha le mawhau sori. E o inu le whamatunga to inu tino kerisa. To inu ale o saura le whamangakunga oka. E punou ane o lona ulu i oe. Whaile lo twaeha, punou malele mata. Me ngai ka ore kafi. That is how just clean. Rinse. Me nau tangata ta o tangata tafi. Ai tu e fo i atu, wa tu e fo i aile. Ele ai masekumu, tu e fo i aile o langa tuai. O tatou tino le malu le kele le ula io to tele io wala ngai a maka is faifi au alo fatu o lo tino le malu le ai se malu e fio ile ali ile o faile la langi o a fale fonga fale lua fale saka i fonga fale lua pe au no le ape o a ko inga me fale siliva o ai ko inga fainga e maka kia e mai le ko farsa isi farsa po a farsa ki kele le ka mo kai mulvai farsale le mamonga o le amarmorsa le ai ma se farsaya fio ile atu. There is nothing that God entered that is not a dwelling place of God. This is the dwelling place. You, me, everyone, the shade of God. God's shade. Ole ekalisia nali atua. Ole malu na fia o ile atua. Ale fa mai ele ono suono salam. Fese fale to te fai. Ole la langa o mea kafi ama mo mea keu me nga ko ke fai. Paua le ole fale. La ole fale le na ta ile toto. Ole fale le na maliu e ke riso ele maliu mos fare safo nga fare kon fo nga fare fia. Wai ko nga mawalunga no. E ngoa masemea. Hallelujah. Ai na o oe a mafuanga foi e a pia ai ma enta ai le mamanu ole atu e tonu o farsa. Onga la ua iai oe. Ole fai totoa. Fa ea iai lunga o to unu o tou o fai totoa. Se ia fio atu le tupu manu. Fai totoa e tumu. Fai totoa e le ngao. E whaatalitali i le atua i le palasi mai o ana whamanu yanga. E sila fia i le atua loto uma. Whai awhi ngāru kukongo le maru oka ai makua le mamaro. Isa ngaka e o a mangloko le anga i kongo le wharisa. Hallelujah. E o e vava ai fua ista ngata e o e vava ai vale pe ava atu le ofu le wa vava i atu ya. I o e. E le maua se loto whamangalo. E ngare akaf e brainwash ai le tangata. E ai auane i loa ai menga ka ore keu tafi. O le mana onga fatumu ia e smile ako ia e atatu. Ata mai pe ai fia ile ali. Hallelujah. Ata mai pe ai fia ile ali. Yesu keriso. Hallelujah. Praise God. Na ia feta lai tafi. Teu. E sauar ki apolo waku. Fasawai a te oi. Ale mana onga a tumu. Ele mawhai. Langa lai lona le berki. Hallelujah. Lona le wela wal toi sau. Wela ko sau lai me ngara kafi a markeu.
Haleluya. Ni ia leli. Angan lele tu ya tu le chayao. Fatumu le fale o le tu awal ngao. Awal empty. Haleluya. Ina ia fa ngayo inga mole. Ngalwe ngale tu el ne yasa. Le aseme o vala awina i o le tu au tsa musawla u va pe sa ko ngele makka o le kalesia. Besa o tongi ise mata o stangata. Pe o mawala lo wa bangoa. Yo au e te alu e faise mea. Haleluya. Ele aise tumu ele aise. Haleluya. E ngao i. Na le manai atu o fafo. Tala nan fai e Yesu il fanuoti. Ile au farse. Usa leia o kou mafangoki lai. Kele le ke uilunga. Kele le au le leiwa vali kunga mau au kou. Nga oivi mamango. Leise meo eiko ko nga mea mamango mea lai ai. Haleluya. Taimi o salalau o le nuu. Haleluya. Ivi mamango. Koe ola. Meskielu ia wa esi la fia tama. Ia, mavaloloa. Tuspa ia. Upo ale atua. Mavaloloa. Fola le upo le atua. Fola kwa falo kwa mange e kangaka. Mingoi aisha. The word of God. Hallelujah. The word of life. Maile atua ia manavalo ia. The time of Holy Spirit. Manavatu le nganga pa ia walong. Tulai maile au tau e matu ato tele. Hallelujah. Ni ia leli. Anga leile atua moe. Pa ia tu le atua moe. Whamnuia le atua ia te oile le itai au. Hallelujah. O wane e ngao. O sfai mai ia oi se mea le wa e whalonga le upo le atua le utatou whalonga. Ai ke la kungi se mea e. Ia oso mai sef. Ai oso mai e oso i tuale. Mapeta ma whaaftaila upu na ta whalongo i e le itai au. Wa o whalongo i le mata utia o a wafionga lea wa o tāpena. Lea wa o tāpena. Wa manu malo i le mea lea. Whaaftai ato e vi ia oe. E ke oso ksisi mea ai oso mai i oe. Te oso atu e whailau lau kuka i oe. Ai se mea masua i lalo ai ke wai lai kau kala ingi upu ma kau kia. Lau fiu e wala awa kore kakale ale a wai nga masua. Tumu. Awal ngao. Fear with Holy Spirit. The house of God. Whaftaita man le tai au. Whamanuia lau whana wau tangata. Tapena i mātou mo le nei tai au. Halare tō mo le wino le au mai lau wa fio. O lau upu mo le nganga pa ia whamalosi ate i mātou whaftai nganga pa ia. Whaftai nganga pa ia ono Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia sapati ono Yesu. Amen.